Allora, sì digià quì? Ghjera ind'è Madama Gambini. Aghju fattu l'elettricità quallà, aghju cambiatu u cuntore, tiratu tutti i fili, po, impeccabile. Ah bè, hai fattu in furia, ùn hai micca cuminciatu eri sera? Ùn a sai chì Jojo hè rapidu. Oh, mì, s'avia saputu m'era crunumetratu, eh. Ma ùn ci sarà micca cumpetizione, ti poi ancu scrive, sai. Ci sò! Ma à Jojo l'anu messu hors concours, eh. Ah. Jojo, hè cum'è Rafael Nadal, eh. Quand'elli ghjocanu elli, a partita hè digià finita, eh. Allô? Ah, Madama Gambini, iè, iè. Iè. Cumu? Site à bughju? Eh bè, accendite l'interruttore! Cumu? Ci sò e fiaccule? Eh bè, aspettate, vengu subitu, eh. Ma chjamate i pumpieri, chè? Iè, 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 vengu, vengu, eh. Bon, ti lasciu chì a sai cum'elle sò, oh, ùn si ponu passà di Jojo, eh. Allez, jeu, sept et match. Hai vistu què, in Spagna? Un battellu di petroliu s'hè lamatu nant'à i scogli. Ah bon? Chì catastrofa quandu pensu à tutta sta pulluzione! Iè. Cun tuttu stu mazutu chì si sparghji in mare, millaia d'acelli chì anu da more, pesci, mulluschi, tutta a vita marina minacciata. Ah iè, hè terribile. Hè un scumpientu. Un scumpientu. Dicenu ancu ch'hà da cresce l'essenza. Cumu? Hà da cresce l'essenza? Ghjè una vargogna, ùn ci lascianu micca fà. M'anu da sente, mì. Ouais, on appelle qui, du coup ? Bah, t'es encore là ? Eh oui, mon vol pour Paris a été annulé. Le suivant me faisait arriver trop tard. Bon, mon patron m'a dit, vous restez là. Et ta réunion alors ? Oh, ma réunion, ils la feront sans moi. Parce qu'apparemment, je suis pas utile. Mais si, tu es utile. Enfin, comment ils vont faire sans toi pour, enfin, calculer les trucs, hein ? Te fatigue pas, ma chérie, te fatigue pas. Apparemment, je suis bon que pour le repassage. Non, pas du tout. Non, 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 non. Bah, tiens, par exemple, moi, je trouve que tu t'es vachement amélioré dans ton apprentissage du corse. Ouf. Ah, si, si, si. Et puis, tu sais quoi ? Je sais ce qu'on va faire pour te remonter le moral. Ah oui ? Un petit cours de langue corse. Ah non, mais attention, aujourd'hui, pas de théorie. On passe de suite à la pratique. Allez, à l'école. Ah oui. Oh, oh, oh. Mì, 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 cumu sò cuntentu di sente ti, và bè. Iè, eh? Cosa? Ah, mi richjami dopu. Và bè, và bè, oh, oh, un amicu. Un amicu? È qual hè st'amicu? Eh bè, hè un amicu, un amicu di mè. Sì, ma chì amicu? Un amicu hè un amicu, nò? Hè un amicu chì m'hà dettu chì m'hà da richjamà dopu perchè l'anu chjamatu quì è voilà. Ma st'amicu hà un nome, nò? Ma sò sicuru ch'hà un nome, chì ùn simu quì. Tuttu u mondu hà un nome, nò? Hà un nome anch'ellu, dai, un nome. Boh, boh, boh. Ùn sapete micca qual hè? Nò. Eh? Ma hè un amicu. Oh, oh, micca pussibule. Mì, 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 n'aghju unu. Oh, n'aghju unu. Oh, mì, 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 mì. Chì, chì? O Lulù, n'aghju unu, un capellu, vedi? Oh, oh. Tè. Sò micca to esteticienne eiu, eh. Oh, un capellu. Oh. Oh, ci hè una tona di lettere in a scatula per e lettere. Ah, ça tombe bien. È sò tutte per tè, eh, Luisa, Luisa, Luisa. Torna Luisa. Perchè scrivenu tutte à tè? Ma fà vede! Ah, ghjè u mo associu, m'invianu l'ultime nutizie è a mo carta di membru. Quantu ti ne mandanu, pudianu tuttu mette in una sola lettera, nò? Ghjè impurtante d'avè st'infurmazioni per u nostru cumbattu. È chì hè u scopu di st'associu? Lotta per a prutezzione di l'ambiente è contr'à a sfurestera. A sfurestera? È tutte ste lettere, sta carta, ùn ti pare micca cuntradittoriu? Ghjè chì ci vole à... Oh, tù, sempre à circà u pelu nant'à l'ovu! Cos'hè stu buttacciu, Orlando? Chì sò sti cunigliuli bianchi? Ci n'hè dapertuttu! Surtite di quì, vengu di lavà in terra! Cosa avete fattu à i vostri capelli? Cosa anu i mo capelli? Sò verdi, parenu mangerbi. Voli micca pusà appena, nò? Pusà? Paese chì sì, di Castellacciu? Di Caracullu. Hè listessa. Stammi à sente, t'aghju dettu d'ùn micca mette sti funghi in a frittata. Mi parianu suspetti à mè, a sapia, nò? I funghi, i funghi, i funghi, i funghi, i funghi. Buzz, eh? Allez. Petit buzz. Ci sò e mosche. È ci sò e mosche. Un après-midi d'automne, on avait trouvé un moyen de locomotion. Alors on est parti à la cambrousse. Les champs étaient humides et suffisamment acides. C'était le bon moment pour aller cueillir des champignons. Mangez-moi, mangez-moi, mangez-moi. Mangez-moi, mangez-moi, mangez-moi.